Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angkalinga mo, Bu? Angkalinga? Ah? Bu? Angkalinga? Kena tuan di batal salah. Patosi denre mabbicara ya, Bapak. Ada baik, apa itu ketika saya mabbicara, ya, dia kesala itu. Ko kana-kana, ada mereka, tapi salah-salah to kalau polisi berapa, kalau boleh dari anak-anak. Yang ini pada, tarik mereka. Lebih memang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Tadampai ka sebelum, kira-kira tangkalinga moro ko bapang? Ha? Tangkalinga mo? Apa baru-baru sedih? Apa biasa tu nampo guru tambah kada ko makkunrai siruntu anre anu murata murapan mamako. Jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus kepada adik gurutta semua, mohon maaf saya berdiri di depan kita semua. Iya, mau bicara-bicara atau apa, perlu saya sampaikan makkada nulle iya kaminang yawa oleh penang sininna gurutta. Bahkan jauh di antara mereka semua. Nekia engka biasa bahasana gurutta, Pak. Terkhususna idi makkunrai. Apa pada-pada kamana koe? Makanya gurutta, iya ko mabbicara dalle tauwe na, majeppunnai de'gaga tau iya pasilengeng dallena pole ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka to sogi, Pak, ri lebo'na lino itu bukan kodrat ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekke itu adalah ikhtiar dari manusia itu sendiri, napakkiroi Puang Allah Ta'ala. Apa yakin dan percaya kami sudah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah? Makkeda, insya Allah kegiatan kita, Pak, pada malam hari ini insya Allah disaksikan oleh para wali-wali Allah. Saya jamin itu, Pak. Mari, sebab, "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya wali Allah." Nasaba iyaro masih panrita akan hadir dalam satu tempat, narekko engkai seddi anakna kutu kampung. Mabiasa mo panritata pattasubui makkeda, iya tomma koe, iya tomma koe yawa. De'gaga bedana antara saya, Ustaz, dengan semua jamaah yang ada di bawah ini, Pak. Itu mutlak tidak ada bedanya. Aga pasti leng pale, leng siaga pattellarenna La Ustaz, pattellarenna La Baco, pattellarenna La Baco. Itu dalam mutlak. Nah, ketika kita masuk dalam hakikat, Pak, bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Laulaka, laulaka, laulaka." Andaikan bukan karena alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, wekkatallu nakakoli Pak Allah Ta'ala. Aldekendengiha, aldekendengiha, aldekendengiha. Natania karena Muhammad, yakin dan percaya de'gaga mancaji lebo'na lino, Pak. Mutlak itu. Iyanatu nengka bahasana gurutta makkeda, makkeda tu bella lino narekko de' upahang sempajang yakin dan percaya de'gaga lao ri Allah Ta'ala. Tapi perlu ipahami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya gurutta kali Sidenreng, tania di pale pallolo, pallolo lino. Pallolo ya. Rata-rata yang macam bicara bisa sempajang, maaf, ko de' sempajang. lupa sempajang teppettu, de nalettu sempajang, na alena de sempajang. Atau mabbapak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabbicara masalah dalle tau, Pak. Wettukku lo botting, cerita kayak atas ini nama ceramah. Wettukku lo botting, Pak. Lo weo siala anak wettukku. Makkedai lo kakak nomor urutan. Gurutta, engka garo kasi wedding ipake-pake, na wedding toki pada pole. 6 tahun yang lalu, Pak, setelah saya balik waktu itu, motor pun dibelikan oleh orang tua. Uang belanja pun terkadang dikasih oleh orang tua. Tapi lo kan mau engka wedding ibarakati sehingga pada toki tau. Tellu passaleng nabbere gurutta makkeda, bekerimi iya tellu passaleng, termasuk di makkunrai. Makkeda gurutta, nanigi-nigi makkunrai, de naliseri, de nakkatenni, de napunnai yasengnge isenna pakkoresangnge, yakin dan percaya, Pak, pasti pole engka, pole cappu. Iya engka, iya cappu. Kega ero atau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kega gurutta, engka amma makkunrai. Ipappaiang dui okko lakkainna, sarekkuammengngi engka laloki mampei nasaba anu macitta ibaca salawat lao ri ale malebbi'na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inappa makkedaki, "Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana." Kedai gurutta, de nacappu itu di engkaina rekko lakkainna nangka sipaimeng, narekko de to nabalanca. Jemaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah. Tapi yang pertama, nabbere gurutta. Yang kedua, ale malebbi'na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya, pemelo kipa isagenai dalletta dan saya buktikan itu, Pak. Wettunna lo bola, tau bola. Kurang lebih uang yang dibutuhkan waktu itu 15 juta. Oh, caritaki, caritaki. Tapi itu kisah nyata, Pak, yang saya alami sendiri. Yang saya butuhkan dana waktu itu 15 juta, lo banyak sini. Kurang lebih 2 bulan yang lalu. Nah, yakin dan percaya, Pak, di sini juta di bawah kata ini. Iya. Allah, artinya itu, Pak, kenyataan. Sehingga teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada kalau gurutta, gurutta, pasessaka, loka maya tentang apa beli sini kagak mau apa jangan. Akan gurutta, teman-teman, insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia sendiri nama beli suku nak ulang. Apa tiga gau ke gede. Paham kira-kira, Pak? Hah? Paham kira-kira? Gau ke bene. Seddi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, illauku, apapun yang kita minta, insya Allah dijawab oleh Allah, illauku ri wettunna tenang memang. Paham kira-kira? Nah, jadi kita paham atau dia paham secara mutlak. Intinya ini paham. Itu paham hadis yang ada dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, jamaah insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Sehingga lekas wewa makkeda palurutta, kagak semacam kamalan. Makkeda gurutta, aja nasalaiko na, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wajib pakai sayyidina. Iya, yang itu supaya Allah terima, Pak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Narekko pura massempajang Isya, sebelum lettu subuh harus terbaca salawat 400 kali, 40 wenni, 40. Makkeda gurutta, iya barang tanah uang di depan rumah. De' tulle jamu. De' tulle jamu. Maju mega. Atau teman Allah Subhanahu wa Ta'ala terakhir, apa kamu benar? Sasi mutri, sedia lo mende. Eno kaya apa polisi mau bawa? Kedai Nabi Pak. Insya Allah, nagini tau maddeppungeng ilalenna seddi majelis 40 taung. Nasarekkoammengngi nangka ko ri salah seddi namo. Jadi upasaki matu ustaz yang terakhir nigi-nigi illallah. Magi, Pak, makkeda Nabitta akan dijawab doa mereka, insya Allah naterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. dan akan dikabulkan. Dan perlu kita yakini, teman-teman, insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda ilalenna iya onrong, Pak, apapun yang kita akan minta, insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nur Muhammad akan hadir ketika kalimat sallallahu ala Muhammad itu terbaca. Nekia, tabahangi, makkeda gurutta, nigi-nigi melo patalle Nur Muhammad, sarekkuammengngi engkako buka goncinna, insya Allah tatampaikan secara mutlak, idi napahang bahasana, de' upatteruraki. Makkeda gurutta, nanigi-nigi tau lo buka goncinna Nur Muhammad, insya Allah engka lalo hukumanna. Bacai ayat pakkaramana, salawat lao ri Allah dan Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nadapaika sehingga bisa satu ayatnya, nasaba pas oleh gurutta, ini runtuh. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu musta'an wa ilaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.